Tapi dio maf'ul, ha, sakit. Walaupun maf'ul tu i'rab. Tapi ya, dio keno jago lafzul jalalah disebut itu. Ha, mace ziyadah lah. Ha, disebut waslah. Litazyini lafzi. Jange sebut ziyadah. Sebab Tuhe dio buke bercakap perkatae dio lebih tak ado faedah. Dio panggil waslah litazyini lafzi. Nok menghiaske lafaz. Ha. وهذا الإعراب هو الأولى من جهة التعظيم ليكون الاسم الشريف, supayo namo yang mulio itu marfu'an diangkat wa umdatan. كما أن مدلوله, seperti mano madlul. Madlul lafaz Muhammad. Sapo dio? Muhammad tu sendiri. Tuan lafaz Muhammad tu dio madlul. مرفوع الرتبة. Dio tadi meme diangkat martabat dio. وعمدة الخلق, dan dio sebagai pengakar, pengukuh, umdah pegangan bagi segalo makhluk. Ha. Ikutan bagi segalo makhluk. Ha, ikutan pun buleh. Itu i'rab rafa'. والنصب atau والنصب. Baco denge nasab. Nasab pake namo Muhammadin. Kan? Ha, nanti dulu. على أنه, atas sesungguhnyo Muhammad ni مفعول لفعل محذوف, maf'ul bagi fi'il yang dibuang. والتقدير أعني. Maksud aku dengan orang yang memberi petunjuk kepada manusia kepada yang hak ni, Muhammadin, Muhammad. Ha, tu. أعني، والتقدير أعني محمدا. Apo tu buat apo tak baco Muhammadal aqib li rabbih? Nak baco Muhammadal tak buleh. Dio keno baco Muhammadan. Kerano fi'il dio dibuang. Keno takdir fi'il. Okey, lagu ni. أو نحو ذلك, atau seumpama demikian itulah. Ikutlah kito nak kato apo. أعني, أعني mad daripado عنا يعني. Ha, maknonyo أقصد. يعني, يعني tu fi'il mudhari'. يعني, يعني, يعني tu. عنا يعني. أعني makno أقصد. Aku bermaksud dengan orang yang memberi petunjuk pada manusia tu ialah Muhammadan. Ha. Baik. لكن النصب, tetapi nasab tu, لا يساعده الرسم, tidak membantu akan dia nasab oleh rasam. Nak tulih tak buleh. Itu makna tidak membantu, tidak menyokong. Tidak menyokong akan menulih nasab tu oleh rasam, oleh tulisan. Kita nak tulih nasab tu tak boleh. Takkan kita baca Muhammadan al-aqib li rusli rabbih. Tu dia. Lepas tu nak buh Muhammadan sebab apa? Sebab fi'il tak ada. Kalau buh Muhammadun, hinggalah Muhammadun. Memang asalnya rafa' apa-apa pun. Tapi Muhammadan, tiba-tiba nak baca Muhammadan al-aqib, dia lagi ni. إلا على طريقة من يرسم. Melainkan atas jalan mereka yang merasam, yang menulis المنصوب, lafaz nasab, بصورة المرفوع, dengan rupa rafa', والمجرور, dan majrur. Ni ada lagu ni, ada mazhab nasab tu dia tulis rupa rafa' dan rupa majrur. Muhammadin tu, itu nasab tu. Tapi nasab atas rupa majrur. Kalau Muhammadun pun apa? Muhammadul aqib li rusli rabbih. Tapi maksud dia أعني. Maf'ul tu. Tapi dia panggil apa? Nasab atas rupa rafa'. Ha, itu dia. Ni bukan dia main-main dak, memang ada dalam kitab mengaji nahwu ada. Ada. Syair-syair, ulama yang bersyair, yang dia maksud dia maf'ul. Tapi dia buh dengan lafaz jar atau dengan lafaz rafa'. Dia bukan kata dia saja-saja nak menyokong, dia cipta kaedah, tak ada lah, bukan. Memang ada kabilah yang baca begitu. Yang nasab tu dia buang nasab, dia buh dengan lafaz baris bawah dengan atas lafaz rafa'. Ha, ada begitu. والجر. Ha, dan baca والجر, baca dengan jar. Muhammadin. Itu tak apalah. على أنه, atas sesungguhnya Muhammad itu badal. Ha. Dia menjadi badal. Badal mana? Badal mana? Badal من نبي tu. Tu على نبي جاء بالتوحيد. Sabda Nabiyyin Muhammadin. Ha? Ha, tu. Kalau bahasa dia tak betul kena habaq tu. Ha, kalau bahasa dia tegur saya tak apa. Badal. Badal mana? Badal daripada Nabi. Kan ala Nabiyyin. Ha, siapa Nabi? Muhammadin. Au atfu bayanin. Atau ataf bayan. Dia nak membayankan Nabi. Siapa dia? Muhammad. Lakin yaridu, datang ai i'tiradan. Yaridu ni i'tiradan, datang nisbah i'tirad. Ala annahu, atas sesungguhnya. Ala annahu, atas sesungguhnya Muhammad tu. Badalun tu. Datang i'tirad atas sesungguhnya lafaz Muhammad tu i'rab jadi badal tu ada i'tirad. Mana? Annal qaidah, annal mubdal minhu fi niyati tarh wa rami. Dia ni, dia kalau badal, mubdal minhu tu di atas niat campak. Contoh mana? Siapa Muhammad? Siapa Nabi? Nabi tu Muhammad. Bila kata Nabi tu Muhammad, dia campak Nabi tu. Berdebam dia tok bang, dia ambil Muhammad. Itu badal. Ha. Jadi dia pi campak. Dia kalau i'rab badal dia macam tu. Dia i'rab badal dia kita sebut kedua. Hak pertama tu kita niat campak, buang, buang. Buang dah dia. Buang, kita buang dia. Sebab hak ni hak lebih faham, lebih jelas. Itu asal badal. Ala niyati tarh dia panggil. Annal mubdal minhu. Yang dibuat badal daripadanya fi niyati tarh wa rami. Kalau di dua, dicampak Muhammad. Dicampakkan Nabi tu. Dia kata tu fayaqtadi, maka memberi fahamlah ja'luhu, menjadikan Muhammad itu badalan sebagai badal, anna wasfan nubuwah, bersifat Nabi dengan kenabian itu, fi niyati tarh, kita niat campak, wa rami, dan buang, buang. Tapi ma'a annahu wasfun nubuwah itu, itulah maksud, maksud kita. Kita nak menyipat ni bukan nak menyipat Muhammad, nak menyipat dengan kenabian dia. Tu dia. Hai. Hai. Boleh faham ni senyap ni? Saya seorang je. Ha, boleh faham tu. Muka nampak gaya faham. Ha. Anak, tapi sekali kalau tak faham pun, tak apa, nak tulis lah, nanti boleh faham. Saya sendiri ngaji pun tak faham. Tuan-tuan ni kan faham juga. Dia tak faham je, tulis lah. Ha. Wa yujabu anhu. Tapi tu kena nahu lah kan. Kalau tak faham, kita tak punya nahu, dia payah pula. Saya pun takkan nak cerita pula, ada dalam ni hak pandai pada saya pada nahu. Saya nak cerita pula tak pasal. Ha, jadi pengajian ilmu nahu pula. Jadi kena faham dia mengaji kitab kuning ni, kitab lama ni, dia memang dia kena banyak perkara. Dia kena ada banyak benda. Dia nak mengaji pun kena banyak benda. Kalau tidak, kalau saya nak cerita letih. Nahu tu macam-macam tu kena i'rab lagi, tapi ha, letih nak cerita tu. Ha, dia memang kitab kuning dia macam tu. Tapi kena sabar banyak. Kalau kita faham dia, insya-Allah. Wa yujabu anhu an zalikal i'tirad. Dijawab daripada kritik. Anhu an zalikal i'tirad. I'tirad daripada yaridu lah. Ha. Bi annal qaidah aghlabiyah. Kaedah tu kaedah ghalib. Ghalib bukan makna nak semestinya kena macam tu. Kan? Kaedah aghlabiyah ghalib. Ghalibnya kita niat campak. Kan? Campak buang mubdal minhu tu hak lafaz pertama tu. Au anna zalika, ataupun sesungguhnya demikian itu kaedah tadi, bin nazari, dengan kita tilik, li amalil amil, bagi amal amil. Kita tengok di amal amil. Amil sini, amil nahu lah. Ha, kita tengok tu bukan dari sudut makna. Ni, amal amil kita tengok di zahir lafaz. Kita tengok di amal amil saja. Tapi berhakikat bukan campak pun. Memang amal amil ya, kalau kita i'rab badal, memang dia niat campak. Kan? Itu dari sudut pandangan amal amil. Bukan daripada sudut makna. Kena tulis tu. Ni amal amil, amil an-nahwi. Amil nahu. La min haisul makna. Bukan dari sudut makna. Makna kita tak nak campak pun. Bukan kita niat campak Nabi tu. Niat campak lafaz lafaz Nabi tu je. Bi sebut Muhammad. Kan bi sebut Muhammad lebih nyata daripada ala nabiyyin. Lepas tu ala niyati taraf. Tapi gini, jawapan yang kedua, kita jawab gini, itu dari sudut pandangan amalul amil. Kalau badal itulah kerja dia. Kerja dia ialah dia melupakan kita hak mudal minhu. Tapi melupakan lafaz. Mencampakkan lafaz nubuwah, bukan mencampakkan makna. Makna dia Muhammad tu sendiri lah, nubuwah tu lah, kenabian tu. Ha, itu. Ha, tu. Ha, yang dicampak tu amal amil. Itu saja. Ha, baca lagi ya. Kita baca sikit tu. Ha, tak saksi. Wa yaridu, dan datang i'tirad juga. Tadi ataf bila wa yaridu tadi. Ala anna atfa bayan. Ataf bayan ni annal hala wa sya'na yushtaratu an yakuna atfu bayan. Ataf bayan, kalau kita nak i'rab ataf bayan, dia mesti muwafiqan, muwafakat lil matbu'. Ta'rifan wa tankiran. Dia ikut apa yang dia mesti muwafakat bagi matbu', hak dia ikut. Hak dia datang kemudian. Kalau kita tahu Muhammad tu ataf bayan bagi Nabi. Dia mesti muwafakat pada takrif dan tangkir. Hak tu muwafakat dah. Muhammad tu makrifah. Ha, Nabi tu tangkir, itu ataf bayan. Ataf bayan ni dia tak balik dengan badal. Ha. Wa yujabu anhu. Hak sini tak mutabaqah. Tak bertepatan ni. Tak bertepatan dengan, dia tak muafakat pada takrif dan tangkir. Kan Muhammad tu makrifah. Nabiyyin tu nakirah. Wa yujabu anhu, dan dijawab anhu ay an zalikal i'tirad bi annahu, bi annahu mana? Bi annal qaul bi annahu atfu bayan, bi annahu atau bi annal i'rab bi atfi bayan, i'rab dengan ataf bayan tu, itu jaryun berlaku ala ra'yi Zamakhsyari. Kita ikut di atas pendapat Zamakhsyari. Mahmud Zamakhsyari, Zamakhsyari ni al-qaili, Zamakhsyari dia berkata, bi adami ishtirati zalik. Tak syarat zalika. Zalika mana? Al-muwafaqah. Zamakhsyari kata, ataf bayan ni tak syarat muwafakat takrif dan tangkir. Oh, kita senang. Kalau orang tanya, "Hei, ilmu nahu nak i'rab ataf bayan, dia nak membayankan hak sebelum dia, dia mesti mutabaqah makrifah sama makrifah. Makrifah nakirah, nakirah." Hei, aku ikut dapat Zamakhsyari. Zamakhsyari dia tak mensyaratkan. Ha, tu jawapan dia. Ha. Jadi banyak pendapat ni membantu kita. Membantu kita. Ha, kita terdesak nak jawab tu ambil pendapat tu. Ha, Zamakhsyari kata tak syarat. Ha, tidak tahu kalau Zamakhsyari tak kata tu. Ha, nak jawab macam mana? Ha, dia bila dia ada ni. Badal ataf bayan, ha, dia adik-beradik, macam itu sifat. Dia kalau dia boleh i'rab badal, dia boleh i'rab ataf bayan. Contoh macam kita kata, setiap isim makrifah yang duduk selepas isim isyarat ni. Zalika, kan? Zalikal yaumu, kan? Ataupun isim isyarat haza, hazar rajulu, kan? Ha, dia haza tu isim isyarat, rajulu tu sifat bagi haza, atau ataf bayan bagi haza, ataupun badal bagi haza. Hazar rajulu alim. Atau ra'aitu zalikar rajula. Ha, dia kena baca begitu. Zalikar rajula. Yang maf'ul tu zalika tu. Ra'aitu fa'il, fa'il. Zalika tu maf'ul. Rajula. Rajula badal bagi zalika, atau sifat bagi zalika, atau ataf bayan bagi zalika. Ha, dia gitu. Marartu bihazar rajuli. Aku lalu dengan itu. Yang majrur tu haza. Bukan rajul tu. Haza tu yang majrur. Tapi rajul tu sifat bagi haza, badal bagi haza, atau ataf bayan bagi haza. Itu i'rab dia. Bihazar rajuli. Ha. Jadi, ha, jadi sekat tu, wa Muhammadin alamun manqul. Alam manqul min ismi maf'ul. Ha, al-fi'li al-mudha'afil aini. Ha, ay al-mukarrar ain. Ada soalan? Mohon pandangan Ustaz tentang perkembangan hari ini, ramai menisbahkan kepada Nabi tentang sesuatu konsep yang mereka bawa, seperti komunikasi gaya Nabi, bisnes gaya Nabi, sifat solat Nabi. Kalau benar tak apa. Takut tak benar. Kita pun tak pernah belajar syama'il. Nah, tak pernah belajar syama'il Nabi dan akhlak-akhlak Nabi, lalu kita dakwah. Ha, kadang-kadang menggunakan Nabi ni untuk nak, apa ni, nak memajukan perniagaan dan sebagainya. Begitu juga tentang berkomunikasi, tak apa kalau boleh setakat boleh hak mana Nabi cakap, kita boleh guna. Dia juga bisnes gaya Nabi. Ha, tapi setakat mana yang kita tahu gaya perniagaan Nabi, bisnes Nabi? Setakat mana yang kita tahu? Tapi kalau mana kita tahu, kita pakai. Hak yang kita tak tahu, tak boleh. Komunikasi, tapi yang nak fokus tu sifat solat Nabi tu lah. Ha, sifat solat Nabi ni, saya memang tak setuju kalau ada ulama-ulama yang buat sifat solat Nabi ni. Ha, dan ni pula jadi berlawan. Jadi pakat duk berlumba-lumba nak buat sifat solat Nabi. Ulama dulu tak buat sifat solat Nabi ni. Ha, tak buat. Kita biarlah orang buat, kita tak payah buat. Kan ada Albani buat, kemudian pula Syekh Hasan Sabbagh buat. Tak perlu, kita tak payah layan. Kita buat, buat. Sebab apa? Sifat solat Nabi, kita tak boleh tahu solat Nabi. Kalau ulama tahu solat Nabi, tak jadi empat mazhab sembahyang. Tak jadi imam mazhab yang empat. Imam Abu Hanifah tak reti ke hadis? Imam Syafi'i tak reti? Imam Ahmad bin Hanbal tak pandai sifat Nabi? Masing-masing tak tahu 100% sifat Nabi, mereka tak berani mengatakan semayang kami dah cara Nabi. Tak ada. Ulama-ulama mazhab mengakui hak aku ni hak Nabi. Lepas tu ulama ni tak ada mengarang sifat solat Nabi. Ulama sekarang yang berani. Nah, kalau kita tahu 100%, takkan jadi empat mazhab. Tu saya ulang. Takkan jadi empat mazhab. Dalam empat mazhab tu, imam yang empat lain-lain cara. Tak 100% sama-sama. Cara tok tangan pun empat-empat tu tak sama. Kalau kata kita boleh tahu cara sembahyang Nabi betul-betul, ha, kalau macam ni semua mazhab. Tapi hak yang India dia faham hadis, dia duduk di bawah. Ada hal sini macam-macam. Ha. Jadi bila kita buat ini solat, sifat solat Nabi, maknanya hak aku ni 100%. Tak tu bila dia buat keluar hadis, contohnya Albani dia buat keluar hadis bergantian. Syekh Hasan Sabbagh buat pula, dia buat hadis juga. Habis tu hadis mana nak pakai, hak nu hak ni? Ha. Nak pakai hak mana? Hak ni pun hadis, hak ni pun hadis juga. Nah, lepas tu dia senang saja. Bila ulama buat, ulama tu tak ada buat sifat solat Nabi. Ulama tu kemudian kita berani, berani lebih. Kita buat ni sifat solat Nabi. Kalau tidak, tak jadi empat mazhab tentang bab ibadat. Solat Nabi takkan jadi empat mazhab. Sebabkan imam-imam empat-empat ni semua pakar hadis. Semua ni ulama yang ingat hadis. Ha, semua ada musnad. Ha, lebih hebat pada kita. Mereka sini tak mengatakan hak solat aku ni, solat Nabi betul. Ha, semua tu semua kan hukum fiqh semua zanniyah. Semua zanniyah, ijtihadiyah, semua ijtihad dan zanni. Dia bukan semua, dia bukan yakini. Ha, jadi mana kita nak kata itu sifat solat Nabi? Jadi apa pun kita bukan nak menolak ni, memang ada. Ha? Kita nak hukum tak leh pun tak leh ni. Ha? Memang ada dalam syama'il cerita lagu mana Nabi bercakap, lagu mana perniagaan Nabi, dia guna sifat sembahyang Nabi pun ada sebut. Cuma jangan kita dakwa 100% hak kita. Ha, kita kalau boleh, kalau kita tak ikut cara betul-betul satu Nabi, jangan kita mengaku. Sebab nanti akan mendatangkan sangkaan orang. Hak tak betul pun, hak dia buat pun orang kata itu hak Nabi juga. Ha, jadi masalah ni sebenarnya tak ada bersangkut dengan tauhid. Nanti saya sebut begitu ya. Wallahu a'lam. Nanti sambung lagi. Sambung bila, Pak? Bahaya ni. Bahaya. Bahaya pula. InsyaAllah, jadi ambil kesempatan lah atas ni mengucapkan maaf zahir dan batin kalau ada silap salah. Dan insya-Allah umur panjang, kita jumpa lagi pada satu hari ini dan kita minta yang paling penting, Allah Taala beri panjang ke umur kita, kita dapat taufik daripada Allah, dapat beribadat, dapat kesempatan untuk duduk pada bulan Ramadan. Allah Taala memberkatkan Syaban kita dan Rejab kita dan ada kesampaikan Ramadan. Yang mana Ramadan ni bulannya untuk kita melipatgandakan pahala amal ibadat kita. Tu. Bahkan ahli kubur amat mencemburui kita apabila mereka melihat kita ni duduk pada bulan Ramadan. Sebab orang yang ahli kubur dia akan faham lagu mana keadaan Ramadan itu. Kita yang tak pernah faham. Ha, kalu kito duk kubur tu pun kito mintak Nabi hidup pado bule Ramadan. Ha, tu mudah-mudahan Allah panjang umur kito. Dapat mudah-mudahan insya-Allah panjang kali kito dapat bertemu pado bule kito yang akan datang. Ha, والله سبحانه وتعالى أعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وسلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بفضلك وانشر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. ونسألك اللهم للخائفين وإنابة المخبتين وإخلاص المقيمين وشكر الصابرين وتوفيق الصديقين. ونسألك اللهم أن تضع في قلوبنا حق معرفتك كما ينبغي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى